Echa Akashvani Itanagar. Achala puchi janyu 5 brulini. Eta injata chi Idu Mishmi ahola kiji dargalambo. Ana Kargil andogama anegala 25 nuba ini iganao machini Prime Minister Narendra Modi me Kargil ma khegane aya andocha shigaba chopa helambo khui baoda ahoga. Prime Minister me 4 kilometer Singkung la ilinji aiche sopu ha oi bao maho 7000 ma done 400 feet iruma aya ilinji aiche ajite pao. Kapu kathu tomi army done kishaimu me Himachal Pradesh ma dune Ladakh ma khejiga baoda laga. Amaho Indian Air Force machi 29 Agniveer Vayu yakwa lambro me ana me Delhi machi India Gate mane Kargil Diwas ini enaga ma nakagai baoda ahoga. Libacha amanu machi mo 37% peya echa bugachi Union amu budget ma he yakwa lambro ndro wenge bane 3 lakh crore 4 achotega badane Union Women done Child Development Minister Annapurna Devi me me Delhi mane aho media mugo chichaga maho lakegane yakwa lambro me development jogai bowe Modi government me droga da la ogachi. Indian Army 2 Mountain Division machi GOC aja heta Major General BS Deshpande me buni Itanagar chi Raj Bhavan mane Arunachal Pradesh Governor Lieutenant General Retired KT Parnaik go choga bamaho Atipahi Bui Vibrant Village Program VVP ati aidone atikochi imu aro gebane army me Sadbhavana project jonega ji chipo governor go chichaga bada ahoga. Abwe tangala puchi 14 machini Walong Day ini enaga oge bane madoga jiko babu GOC aja me governor lakegane baha China go andoga ge maho Walong atikachi imu me tando army aroga bage bane ai ini enaga oda lakegachi. 2 Mountain Division machi chopa helambo me ati bui done development jota hunjikhi joga oda ne GOC aja me lagane civil imu done civil administration go bu prane army me joga oda la ogachi. Inu 2024-25 amanu machi ama budget khoko mane Arunachal Pradesh government me atikachi imu arondro done ikisha arundan jota mama pra development jotega oda ne Chief Minister Pema Khandu me la hogane Social Justice Empowerment done Tribal Affairs Department me atikachi imu arota jonega nao ge bane 462 crore 4 achotega lada la hogachi. Tribal imu me embe punga joka alagene inaga jiga government me aroga oda ne Khandu me lagane government me eba keba jiga ta atu tewe arundaga da la ogachi. Arunachal Pradesh atika eme maho ane 37 a specialist doctor jiga da ne Health Minister Biyuram Wahge me buni Assembly mane MLA Pani Taram me tahiga maho lakegane 27 specialist doctor post po khagada lakegachi. Specialist doctor alambo he Arunachal Pradesh atika ema ma jigata pengalami bragema ngando adone bragema du jigada ne Health Minister me lakegane echaho Arunachal Pradesh Public Service Commission APPSC me 300 allopathy tama done 360 chi specialist doctor keteo gabane jogada lake ongachi. Tirap District machi Hungkang, Maktoa, Lower Kolam, New Lailwang done Raho atikochi muhem Tirap DC Ira Singhal me buni elaichi asha newa manga mobile solar dryer machine api bada ahoga. Horticulture Department machi scheme koko mane a solar apiga du ma Khonsa tikochi DHO aja Prajwal Deb bu gyo bama ho elaichi asao chipo Horticulture Department machi me atikachi mu ahichi nane DC me la onge bada ahoga. Itanagar Naharlagun Jolang aiche bruga mane Nirjuli maliba aiche chithu tai tege ne khaga cha he shone apatiji nane Itanagar machi Guwahati High Court bench me latega bada ahoga. A aiche chipo ukil kani Doge Lona ne Bijay Jamu me case hatela chi High Court me aruga ne a chipo Arunachal Pradesh PWD Commissioner ne Secretary PWD, Chief Engineer Highway Zone aidone Naharlagun Highway Division machi Executive Engineer jalambro me Kaji jogala eko be hemai. Ela eko ko maho High Court ma lakeji nane Justice kani Murli Bhangkung ne N Unnikrishnan Nair me latiga bada ahoga. Echa contract joma chi tender he Messrs Woodhill Shubham ne EPC contractor laiga company kani me anegene Arunachal Pradesh ma chi TK Engineering Consortium Private Limited chi subcontractor ajiga bachida laga. Buni Papum Pare District Sagalee atikone Papum Pare District Administration me Women done Child Development ne Health Department go aroga gene Beti Bachao Beti Padhao scheme koko mane Beti Janmotsav program akhaniga ma ICDS Deputy Director me chicha bane POCSO Act achu larpage uko thopu chipo ahiga bada ahoga. Etanji Idu Mishmi aho alima o dobae.